Гульня праводзіцца з 1996 года. Яе ўдзельнікі — старшакласнікі ад 15 до 17 гадоў. Мы МЧС-класс. В Барановичах такая одна школа, девятая. Принимаем участие всей командой первый раз. Готовились, ну, бегали, прыгали, тренировали строевой шаг, строевую подготовку, стрельбу, разборку автомата. Кожная зборная — пераможца рэгіянальнага этапу. Задача зараз — адстаяць свой тытул на абласным узроўні. Основная цель «Орленка» – это, конечно, патриотическое воспитание молодежи. Здесь молодежь учится взаимодействовать, взаимовыручке, они учатся проявлять инициативу, также коллективизм. И чтобы вместе идти к поставленной цели, а именно к победе. Зборная пружан ужо неаднойчы станавілася лепшай. У мінулым годзе падлеткі прадставілі вобласць у рэспубліканскім фінале і зараз адзначаюць, расслабляцца не будуць. Морально нас готовили учителя, говорили, что вы все молодцы, у вас должен быть командный дух, вы должны быть одной командой, никогда не бросайте друг друга, всегда друг другу помогайте. Своеасаблівай візітоўкай кожнай зборнай можна лічыць конкурс строя і песні. Улічваецца ўсё: знешні выгляд, зладжанасць і выразнасць кроку, камандная песня. Тебе, любимая, родная армия, поет наша Родина песню привет. Вось ужо і новы этап. Менш чым за хвіліну удзельнікі павінны разабраць і сабраць аўтамат. Далей спартыўная эстафета. Свайму графіку падпарадкаваны жыццё ў палявым лагеры. У кожнага свой фронт работ. Асабліва папулярны палявая кухня і песня ў кастра. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Яўгенія Мароз, Роман Філюціш, тэлерадыёкампанія «Брэст».